Ascori, umuti w'inkorora. Ascori ni umuti w'amazi uvura inkorora. Uyu muti ufungura mu bihaha igihe ukorora cyane ndetse n'izindi ndwara zifite aho zihuriye na infection mu bihaha. Ascori ni urukomatanyo rw'imiti inyuranye kandi buri wose ukaba ufite ibyo uvura. Muri Ascori harimo salbutamol sulfate. Akamaro kayo ni ugufungura imyanya y'ubuhumekero, ikagabanya imisonga mu bihaha ndetse inatuma imitsi y'umubiri irambuka. Muri Ascori harimo bromhexine hydrochloride. Akamaro kayo ni ugutuma igikororwa gicika kandi nyuma yo kuyinywa yongera ingano y'igikororwa. Ikindi kandi igabanya uburumbuke bw'igikororwa ku barwayi bagira inkorora ihoraho. Muri Ascori harimo guaifenesin. Akamaro kayo ni ugukora mu nzira mpumekero igatuma habaho kwiyongera kw'igikororwa. Ikindi kandi iyi yongera imvubura yo mu nzira mpumekero kandi ikagabanya ubukururuke bw'igikororwa. Muri Ascori harimo menthol. Akamaro kayo ni ukugabanya uburure bw'indi miti, ikongera uburyohe bw'umuti kandi ivura inkorora, gufungana mu mazuru n'ibindi. Ibi byose bigize Ascori nibyo bigiha ubushobozi bwo kuvura inkorora n'izindi ndwara zifata mu myanya y'ubuhumekero. Ikindi kandi hongerwamo n'ibindi biyigize bitari imiti, biba bigamije kurindira uruvange mu gutuma ubusharire bwawo bugabanuka. Reka dukomereze ikiganiro ku buryo uyu muti wa Ascori ukoreshwa. Uyu muti wa Ascori ni umuti w'amazi unyobwa hagati y'iminsi 3 n'iminsi 7. Abana kuva ku myaka 2 kugeza ku myaka 5 banywa mililitiro 2.5 inshuro 3 ku munsi byibuze buri masaha 8. Abana kuva ku myaka 6 kugeza kuri 12 banywa mililitiro 5 inshuro 3 ku munsi nabwo byibuze buri masaha 8. Abakuru n'abato bari hejuru y'imyaka 12 banywa mililitiro 10 inshuro 3 ku munsi nabwo buri masaha 8. Reka dukomereze ikiganiro ku gihe uyu muti wa Ascori ukoreshwa. Ascori ikoreshwa mu gihe ufite inkorora ishobora guturuka ku burwayi butandukanye nka bronchite yoroshye. Ascori kandi ikoreshwa mu gihe ufite bronchite ikomeye, by'umwihariko imaze igihe, mu gihe ufite umusonga, bronchite iturutse ku buhema ndetse n'ibindi. Mbere yo gukoresha Ascori, menya ko harimo salbutamol kandi igomba gukoreshwa mu bwigengesere ku bantu bagira igicuri. Ikindi kandi ugomba kwigengesera mu kuyikoresha niba ugira ubwiyongere bw'imisemburo yo mu muhogo cyangwa indwara y'igisukari. Abandi barwayi bakwiye kwigengesera ni abarwayi bafite ibibazo by'umutima n'umuvuduko w'amaraso uri hejuru. Mbere yo gukoresha Ascori, menya ko harimo guaifenesin izana ibikororwa byinshi cyangwa inkorora imaze igihe kinini nk'izaturutse ku kunywa itabi, ubuhema, bronchite igihe kirekire cyangwa se emphysema. Mbere yo gukoresha Ascori, menya ko harimo bromhexine igomba gukoreshwa mu bwigengesere ku barwayi bafite udusebe mu gifu ndetse no mu mara. Ascori ishobora gukoreshwa n'umubyeyi utwite igihe gusa inyungu mu gufata uyu muti ziruta kure ingaruka mbi yateza ku mwana uri mu nda. Reka dukomeze ikiganiro ku ngaruka mbi Ascori ishobora gutera. Ubusanzwe muri rusange ingaruka mbi za Ascori ziboneka gake kandi zitandukana hashingiye ku miti igize uyu muti. Izi ngaruka kandi ntizikanganye
gusa by'umwihariko zivaho iyo umuti urangiye mu mubiri. Icyitonderwa ni uko mu gihe bikomeye cyane usabwe guhagarika uyu muti kandi ukihutira kugana ku ivuriro rikwegereye. Reka turebe ingaruka ziterwa na salbutamol dusanga muri uyu muti wa Ascoli. Zimwe mu ngaruka mbi z'uyu muti zikunze kugaragara harimo gutitira, kuribwa umutwe, guteragura vuba k'umutima no guhinduka mu mikorere y'ubwonko. Reka turebe ingaruka ziterwa na bromhexine dusanga muri uyu muti wa Ascoli. Iki gihe uyu muti wa Ascoli ushobora gutera uburibwe mu gice cyo hejuru mu nda, kugira iseseme no kuruka, kugira isereri, kuribwa umutwe ndetse n'uduheri ku ruhu. Reka turebe ingaruka ziterwa na guaifenesin dusanga muri uyu muti wa Ascoli. Iki gihe akenshi ushobora kumva ubabara byoroshye mu nda. Reka turebe ingaruka ziterwa na methol dusanga muri uyu muti wa Ascoli. Ishobora gutera uburibwe bukabije mu nda, isesemi, kuruka, gucika intege, kuzungera ndetse na koma. Ikindi kandi ishobora gutera kugira ibitotsi cyane, isesemi, gufatwa n'imbwa n'imitsi, cramps, kuribwa mu gatuza, intege nke no kuzungera. Zimwe mu ngaruka mbi zidakunze kuboneka harimo kubyimba mu muhogo, kuzana uduheri ku mubiri no kwangirika mu nzira z'ubuhumekero. Uru rutonde ntirugaragaza ingaruka mbi zose ushobora guhura nazo, ariko ukeneye gusobanukirwa byinshi ni byiza kubaza umuganga cyangwa umuhanga mu by'imiti ukuri hafi. Reka dukomeze ikiganiro ku cyitonderwa kuri uyu muti wa Ascoli. Uyu muti wa Ascoli ntiwemerewe gufatwa ku mwana uri munsi y'imyaka 2 y'amavuko ndetse no gukoreshwa n'ababyeyi bonsa. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibi tumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane. Bityo ubaye hari icyo wifuza kutubaza, hari icyo wifuza kudusobanuza cyangwa hari icyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukore share ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro amagara n'ubukungu, ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media. Amahoro y'Imana bane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.